Kamunaga vakaturaga. Vakaturaga saka tiko e valelevu e Kubuna. Rau tikotiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka tiko e Burebasaga. Rau tikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Vakaturaga saka tiko Lalagavesi. Rau tikotiko na gone turaga na Tui Cakau. Na kena veiliutaki ena loma ni noda matanitu. Dabe saka na idabedabe ni veiliutaki. Mai valelevu, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Cakau. Matanitu. Nodra itikotiko na gone turaga na Tui Navatu. Na vuvale vanua. Na veiwekani. Sa ra mai ruku me ra mai duavata kei keda. Sa ucavu baleta tiko na kedra icavuti vakamenemenei vakaturaga. Ena dau cabe na siga. Ena dromu vaka tale ga ia na siga. Ena dau lutu mai na kena veivula. Ena wiliki na kena yabaki. Ena dolavi ena dua na gauna na kena ivola. Dua na gauna ena sogo tale ga na kena ivola. Me vakavulici vei keda na dau ni volavola ni sa dui vagauna na ka kece ga. Ena siga nikua sa toqai. Baleta sa nona ga na lewa na dau ni veibuli. Sa yaco na nona veikacivi na Kalou ena itikotiko vakaturaga. Sa bale na vesi vakaturaga. E yavalati na itikotiko vakaturaga. Suka na wai ena dela ni vanua. Mai takali me tukuni ena itukutuku. Nodra sa kacivi na gone turaga na iTaukei ni Soga. Na lewa e nona na Kalou. Sa i koya e tana ciqoma ena siga nikua ni sa lesu me vaka na ilesilesi ni tamata ga. Ka sa soli vata na kena ilumu ena kena gauna me dolavi na drau ni veva ni caka i veiqaravi, me tukuni kataki na lewa ni Kalou e vuravura, koya e caka saka tiko mai lomalagi. Tolu na ka dredre me tana drotaki rawa. Dredre ni dua e drotaki na Kalou. Baleta ni tana rairai kece ga yani vua. Dredre ni dua e drotaki na mate, baleta sa noda ilesilesi kece ga. Dredre ni dua e drotaki koya ga vakataki koya. Baleta sa matata sara na iVola Tabu ni sa tukuni vei Joni ena yanuyanu o Patimo. Mo vola. Sa kalougata o ira era sa mate, ira sa tu vata na Turaga. Ra vakacegu mai nodra cakacaka, muri ira na nodra ivalavala. Sa mai kacivi e dua na turaga bale ni vanua o Viti. Dua na turaga qaqa ni veiqaravi. Sa tu na mawena kei na kena vakavatukanataki ena siga nikua, me tukuni vei keda ni sa i koya oqo na irairai ni veiqaravi. Siro sobu na tamata ena vukudra na lewe ni vanua. Ka ra vakawiri madigi na vanua Ni sa vura na itukutuku me ra vosa na ka bula. Suka na wai. Nawa na vatavata ni savasava. Yavalati na yavutu vakaturaga. Me caka na vakawiri madigi, me tarogi na daunilewa. Sa veilewaki na kena cagi. Me tekivu me biligi na olala. Nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu, sa solegi koto na olala ni rarawa. Sa vakarewa veimama na kena kuila. Me ta vakacuva sobu na uluda. Me vakamalemalekataki na Kalou ka ta rokove na nona lewa. Na siga saka nikua, niu raici sara basika mai e dua na iqaiqai ka ra nanuma me ra mai tiki ni noda mai qarave na oga oqo. E nodra sa mai kacivi na itaukei na iSogolaca. Sa bale na veisi vakaturaga, sa lala saka na itikotiko vakaturaga mai Naisogolaca. Sa mai laveti e dua na kamunaga me ivakaraitaki ni yau, na kena sevusevu sa no. Ka ra nanumi na koronivuli veivakarautaki na Adi Cokobau me ra cabe saka mai na siga nikua. Niu kila vakamaleka na koronivuli oqo, niu vakatokayacataki. E tiko mai na nodra dela ni soso na gone turaga na Vunivalu na Tui Vuna. Era maroroya, era vakamareqeti e nodra isakisaki na koronivuli oqo. Kemudou saka na gone vakaturaga, o ira saka na tina kei Viti era sosogi ira tuberi ka ra vakarautaki na koronivuli oqo. Niu raici sa ra cabe mai na siga nikua. Tou saka na board ni koronivuli, ira saka na isoqosoqo ni tubutubu kei na vuli oti. Vaka tale ga ia ra tiko tale ga na koronivuli veivakarautaki na Adi Cokobau, na kena iliuliu. Ra matanataki saka tiko na luvei kinamu, na luveda era dabe saka tiko na siga nikua. Ke dua na ka e vakarautaki na koronivuli Adi Cokobau, sa i koya sa oqo na kena kamunaga me itukuni ni lomadra ni sa ra mai ruku ena siga nikua ena nodra maroroya tiko na veiwekani oqo. E ladalada na kamunaga, e warai na kena iyau, e warai saka na vosa matau e mai laveti na siga nikua me rau veiraurau vata na nodra cabe mai na luvei Adi Cokobau ena vuku ni olala ni rarawa sa tara saka tiko na itikotiko vakaturaga. Ka sa ra masuti ga na Kalou me sa cagi donu tu na veisi vakaturaga. Nodra bula na gone turaga na iTaukei ni Sogolaca. Meu vakasau cavuti kece saka tiko na kamunaga oqo, sa kamunaga tiko mai na koronivuli Adi Cokobau. Ira saka na isoqosoqo ni PTA, Board of Directors, ira saka na gonevuli, sa ra cavu mai na siga nikua me ra mai vakaraitaki tale ga na wai ni matadra. Ka sa kau mai e dua na iyau lada sara me baleti ira na iTaukei ni Sogolaca. Sa nuitaki ni niu na ciqomi, niu vosa vakalougatataki. Vosa vakalougatataki na koronivuli, vosa vakalougatataki na isoqosoqo ni vuli oti. Ratou saka na Board of Directors ra tiko saka me ra qaravi, ra maroroya na koronivuli Adi Cokobau. Nuitaki ni ra na vakatalevi tu ena nomudou vosa ni veivakalougatataki. Sa watuwatu na vosa ni kamunaga na ivakaraitaki ni yau, na kena isevusevu sa no. Sa u vakacabere saka tiko noqu valelevu i Kubuna, ra tikotiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga na gone marama bale Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Nodra itikotiko saka na gone turaga na Tui Naitakau. Ena matanitu, ena kena vuvale vanua. Sa cava baleta saka tiko na kemuni cavuti vakamenemenei vakaturaga na kena imuri levu atu. Sa ciqomi saka tiko nomudou kamunaga na turaga, na marama, vuli oti mai Adi Cakobau. Vaka tale ga kina vei kemudou na gone yalewa dou vuli tiko kina ena gauna oqo. Na kamunaga vinaka, kamunaga makawa, kamunaga ni veiwekani, kamunaga sa cabo saka tiko mai na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Vei ira saka na gone turaga bale Vunivalu Tui Kaba, cabe tale tiko ga na vosa ni kamunaga ina itikotiko vakaturaga i Kubuna. Vei ira saka na gone turaga bale Vunivalu Tui Kaba. Vinaka vakalevu na domodou nanuma mo dou mai vakaraitaka tiko na wai ni matamudou ena yakavi edaidai. Ka keimami nuitaka ni matata tiko na veiwekani ena yaca vakatokai tiko kina na koronivuli oqori mai Sawani. E tubudra na gone turaga mai Naisogolaca sa takali oqo ka makubudra na gone turaga bale Vunivalu Ratu Seru Cakobau. Sa vakavinavinakataki tiko vakalevu kena vakanananu, kena vakasama dou yaco saka tiko mai kina ena siga levu edaidai. Me sa kamunaga saka tiko ni bula, dou bula vinaka saka tiko na lewe ni komiti, na Board of Directors ni koronivuli, vaka tale ga kina vei kemuni na vuli oti, vaka tale ga kina vei ira na gonevuli kei na qasenivuli era vakaitavi tiko ena koronivuli ni veivakarautaki mai Sawani. Ra bula vinaka tiko na turaga Vunivalu. Semati keda vata tiko na wa ni kamunaga oqo. Cecere tiko na itikotiko vakaturaga. Sa da vakalotu mada ga vei Karisito meda bula. Mana. E dina. Kacivi saka na kamunaga sa cabe ena yakavi talei ni siga edaidai. Kamunaga na vatu ni vanua, na ulu-ni-yau, noda na iTaukei. Au kaciva ena vuku ni tikotiko vakaturaga e Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Kaciva saka tale ga ena vukudra na gone turaga na Roko Tui Bau. Sa kaciva ena doka kei na rokova. Au sa cavuta lesu na vakavinavinaka ni tikotiko vakaturaga i Kubuna, ni rawa ni dou cabe mai ena yakavi talei ni siga edaidai, meda mai duavata ena kena vakananumi e dua na bula yaga sa yaga vakalevu ena loma ni noda vanua o Viti. Vinaka sara vakalevu vei kemudou saka na marama ni a vuli oti ena koronivuli ni veivakarautaki mai Adi Cakobau. Sa cavuti na vakavinavinaka ki na Board of Directors dou sa tiko ena yakavi talei ni siga edaidai. Dou raica ni sega ni tiko wale o Kubuna me tavaka na ilawalawa sa cabe. Kamunaga na yaqona sa cabe valelevu i Kubuna, nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Sa lave i lagi vua na Tamada sa tabogo. Sobu saka tu na vuku na yalomatua ena loma ni koronivuli e Adi Cakobau. Dou bula vinaka saka na marama vuli oti e Adi Cakobau. Ra bula vinaka na wekamuni e Kubuna. Dei noda veivakaturagataki, qai cecere na matanitu ni Kalou ki na noda bula. Mana. Ei, dina. Ei, do, am do. Wa, wa, am do, do. Tabasaka sara na yaqona na iyau saka e levu. Waliu, waliu, waliu. Am do, do, na sara. Sitama saka na gone vakaturaga. Sa vakaturaga saka tiko. Ia na koronivuli ni veivakarautaki ni Adi Cakobau, kena veiliutaki kei na kena board. Noqu vakalevu saka i Kubuna na nodra itikotiko na gone turaga bale na Vunivola Lutu i Kaba. Sa vakaturaga tiko ga i Valelevu i Burebasaga na nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivola. Sa vakaturaga tiko ga ena loma saka ni matanitu qaqa dau vakacabe lotu na matanitu Tovata kei na Buinimaseva. Sa lautalaki saka tiko mai Valelevu i Kubuna ena siga nikua me mai batidra ena itukutuku ni vakavinavinaka na kena vakajinajinataki na cakacaka vakaturaga sa mai caka i matadratou na noqu gone vakaturaga i Kubuna ena siga vinaka nikua. Sarasara saka tiko a Viti e saravia na itovo kei na itukutuku e talanoataki nia na vatu ni vanua, ka ma vagolei saka tiko mai nia na dela ni vanua vakaturaga o Kubuna ena rokovi ni yaca vakaturaga ni koronivuli. E dua na ivakavuvuli levu sa reva ena gauna oqoi. Na kena dau soli na yaca e wara me dau soli vakarawarawa. E soli ni koto vata na kena itovo kei na kena ivalavala. E soli ni koto vata na vakanuinui ni na lai maroroi me tavata na kena cakacaka ka soli saka i nia. Vakajinajinataki nikua ni wara me reva rawa na ibalebale ni tukutuku ya e gumudou saka na gone marama. Sa cabe saka tiko ga mai na turaga, dou sa cabe vata saka tiko mai na siga nikua me mai vakajinajinataki e dua na ka sa yavi sara vanua, qai cabe e dua na ivakavuvuli e talei ka totoka ena noda dela ni vanua vakaturaga i Viti. A marau na dela ni vanua vakaturaga i Kubuna ni wara me kawaca na yaca dou sa lai maroroya saka tiko na gone vakaturaga. Sa vakavinavinaka saka tiko na dela ni vanua vakaturaga i Vuna ena vuku ni cakacaka ni veidokai, na veimaroroi era sa susu saka nia na noda gone kei ira na marama na dela ni vanua vakaturaga i Viti era sa lai yaga vakalevu ena siga nikua. Sa vakavinavinakataki na nomudou cabe mai na gone marama, na gone vakaturaga ena siga edaidai, mai vakatakilai na veika dou sa nanumia. Iko dou saka, iko niu saka na gone marama, niu sa tuberi oti mai na koronivuli mai Adi Cakobau. Kei kira tu ga na luveda dou sa yadi kira tiko mai na siga nikua. Na kete ni marama, na kete ni susu turaga. Na kete ni susu dra kei na kena veiwekani. Na kete ni kena maroroi na itovo kei na ivalavala. E a saka na ibalebale ni noqu a tukunia saka ni wara me dredre na kena dau soli na yaca, e soli vata baleta ni tiko vata na kena inaki kei na kena ibalebale. Na vakalevu dou saka na gone vakaturaga, na gone marama ena siga nikua. Dou berabera na nomuni moce, dou totolo na nomuni yadra. O ni dou kacivi mamu ga, mamu kana, dina ga ni sa oti na magiti mai valenikuro. Ya na itukutuku ni veituberi, a sala vata yani ki na yaca ni dela ni vanua vakaturaga Kubuna. Sa mai maroroi ena siga nikua. Na vakalevu. Vatu ni vanua sa ivono saka tiko. Kena isevusevu sa tiko matamudou. Nuitaki ni na qai vakadewataki na kena itukutuku i gudra na luveda era tuberi saka tiko mai na Adi Cakobau ena siga nikua, na itukutuku vata ga eratou sa mai vakajinajinataki kina na noqu gone vakaturaga mai Kubuna. A lailai na vatu ni vanua kei na kena yaqona. Sa na kena ikuri tiko ga na dela ni vanua vakaturaga o Kubuna ena dau maroroya saka tiko na kena veiwekani, kena ibalebale ni tukutuku, kena veiwekani na koronivuli ena veigauna sa oti, na veigauna oqoi kei na veigauna tawa kilai sa tu i matada. Ura na kena itukutuku na vatu ni vanua kei na kena yaqona, au qai tauyaba, sa iyaba, iyaba vakaturaga sa tiko ga mai valelevu mai Kubuna. Matadra saka na gone turaga na Vunivola Tui Kaba. Sa iyaba tiko ga mai na nodra, era tiko saka na wekadra na gone turaga na Roko Tui Bau. Kei kira saka na vuvale vanua e Kubuna era sa mai wawa ena yavi vinaka ni siga nikua mera waraki kodou na gone vakaturaga kei na gone marama ena nomudou cabe saka mai. Yaba ni vatu ni vanua kei na kena vu ni yaqona, sara i ka donu, dela ni vanua vakaturaga. Valelevu saka i Burebasaga, e matadra saka na gone marama bale Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu. Matanitu qaqa, veiwekani na Tovata, noqu valelevu i Kubuna. Nodra itikotiko na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba, na kena imuri katu. Au ciqoma saka tiko ga na kamunaga. Kamunaga sere vakaturaga saka tiko mai Kubuna. Vua na gone turaga na Tui Kaba, turaga Vunivalu. Sere vakaturaga saka tiko ga mai, tale saka tiko ga mai Burebasaga. Vua na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga Vunivalu. Se ra vakaturaga tale tiko ga mai na Buinimaseva, matanitu veiwekani qaqa na Tovata. Au ciqoma toka na kamunaga, dra vukudra sara tiko na Board of Governors ni Adi Cakobau. Vukudratou tale tiko saka ga na soqosoqo ni vuli oti era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vukudra tale saka tiko ga na iliuliu ni koronivuli, vata kei ira na dau ni veiqaravi. Vukudra tale saka tiko ga na gone yalewa ena yasana e 14, ra vakarautaki saka tiko ena nomudou vanua mai Nadaruvatu. Me kamunaga tiko ni dei, yaqona tiko ni duavata, da veiraici tiko ena veigauna maleka kei na veigauna ca, qai tausi keda ga na mate. A kacivi saka tiko na kamunaga, na kamunaga ni vanua, na kamunaga ni vuvale, na kena isevusevu. A sere vakaturaga tiko mai Valelevu mai Kubuna, ra tikotiko na gone turaga na Vunivalu, na Tui Kaba. Turaga sa tale tiko ga mai Valelevu mai Burebasaga, ra tikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu, na Buinimaseva, matanitu qaqa na Tovata. Na matanitu, na kena veiliutaki, lalaga veisivi ira sa na gone turaga na Tui Cakau. Na kena vuvale vanua, saucavu baleta na keda icavuti vakamenemenei vakaturaga. Sa kacivi na yaqona, na kamunaga, na itara, na ivakamalua ni veika lada era roqoti saka tiko mai na marama tina ena siga nikua. Sa kacivi ena vakarokoroko, sa kacivi ena yalo e doka, sa kacivi ena yalo e vakanakanaka, ena itovo kei na ivalavala ni veivakaturagataki, ni veivakamenemenei, ni veivakacerecerei. Ka nodra iyau saka tiko na turaga ka dredre mera siritaki, mera matanataki saka na siga nikua na nodra veikauwaitaki. Sa ka levu na doka, sa ka levu na vakarokoroko. Ni nanumi saka tiko na iqeqei mai na siga edai, me mai laveti tale e dua na kamunaga, vakaia na kena yaqona na isevusevu, me itara tiko ni iyau sa kau saka tiko mai na siga nikua. Niu bula kalougata saka tiko na gone turaga na Vunivalu. Ra bula kalougata saka tiko na matanitu, na kena veiqaravi kei na kena veiliutaki. Bula cere tiko na vanua, kolokolo vata koto. Sa veiqasoti na noda veiwekani. Lave saka na nomudrau kamunaga na kena isevusevu. Sa lave vua na Kalou bula sa tabogo. O koya na vosa me sa sauvake na vosa. Me sa dina sara na ka sa vauci e vuravura, e vauci mai lomalagi. Na ka e sereki e vuravura sa na sereki vakaia mai lomalagi. Me masuti tale ga me soli na draki. Na draki ni vakasuka qele, nodra sa talaci tiko na turaga na iTaukei ni Sogolaca. Me ra qai ena galala kei na dodonu kei na savasava, ni ra sa ra qaravi kece na nodra itavi. Na itavi ni dovidovi, ni ra sa ra dove na nodra bula, era dove na nodra gauna, era dove na nodra icegu, ka sa ra mai qaravi kece na kena itavi. Kalougata, qai ciri donu saka tiko na vesu vakaturaga. Kamunaga vakaturaga na kena isevusevu ena koronivuli veivakarautaki na Adi Cakobau. Era dabe saka tiko na siga nikua. Warai saka ni dua e didi na daligana me warai ni rogoce na itukutuku na siga nikua, me vakavulici tale o Adi Cakobau, me maroroya na itovo, me vakasulumi ena itovo e rakorako, me rawa ni tu ia na irairai ni bula e bulataki mai yani Cakobau. Koya sa vakamanakanakataki nikua na kena vosa. Ra dabe tale ga na Board of Governors, koronivuli yani Cakobau. Na iliuliu ni koronivuli, na isoqosoqo ni vuli oti. Vaka tale saka ga ia na PTA kei na kena isoqosoqo. Ra dabe na gonevuli me ra ivakadinadina bula ni sakaramede sa mai caka na siga nikua. Me maroroi na itovo ka vakasulumi vaka tale ga ia. Ra kalougata saka tiko na gone turaga na itaukei nei Sogolaca, ra qai na dodonu kei na savasava. Sa macamaca na draki ni noda veitalaci. Bula cere tiko na kena itikotiko vakaturaga. Vakaturaga tawamudu saka tiko. Dei tiko na lewa vakaturaga. Nodra iyau tiko na veilomani. Tubu tiko na cakacaka ni Kalou. Mana. E dina. E sa taba saka yani. Kamunaga saka na yaqona e levu, ka liu, ka liu, ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. Ei, do, amudo, do, amudo, do. Vinaka saka. Vinaka. Sa vakaturaga saka tiko ena soqosoqo ni vuli oti ni koronivuli vakarautaki na Adi Cakobau. Ena kena matabose cecere, ena kena veiliutaki ni koronivuli, kemuni na gonevuli, kei na vakaturaga sa tale tu ga ena kena itikotiko vakaturaga, na turaga na Tui Vuna. Sa vakamaba saka tiko mai vagolea saka tiko na itikotiko ena loma saka ni bolabola, ena dela ni qaseqase, ena nodra itikotiko na turaga na peresitedi ni noda vanua, na turaga na Tui Cakau, mai vakasavui saka tiko na itukutuku. Tukutuku era sa tuvalaka na vuvale, na vuvale mai Naisogolaca. Veisemati kina na vanua tikotiko vakaturaga mai Kubuna, kena yavusa. Mai vakasavui saka tiko kina na itukutuku. Sa vakacagau saka tiko oqo ena reguregu kei na ilakolako ka sa karobo mai na vuravura. Ena lai vakacavari saka tiko na reguregu ena siga vuni, ena siga ni mataka, ka na tomani tale tiko ena siga Lotulevu. Ena mataka lailai ni Lotulevu, ena yaco lako saka tiko mai na yagodra na turaga mai Naisogolaca. Ena mai vakotori ena nodra itikotiko, nodra itikotiko na turaga peresitedi me ra mai davo bogi dua kina. Ena mataka ni Siga Tabu, ena mataka ni Vakaraubuka, ena veimama ni 8, ena vakayacori saka tiko kina na kena lotu, na lotu ni veitalaci vua na turaga mai Naisogolaca. Ni oti saka na lotu, sa na gole, sa na lako saka tiko na ilakolako me na matitaka saka tiko na yagodra ena loma ni tauni o Suva. Me na yaco saka na mai na flea market, ni yaco saka i kea na lako saka na tomani saka na ilakolako me yaco na vanua ni vakaleleci kina mai na vanua mai na dave, ka vakaleleci saka tiko ena dela ni wai ni Waisiliva, me yaco saka na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Ni sa yaco saka na vakaturaga mai Bau, ena kau saka na yagodra me ra na lai davo e vata ni tawake me na 2 na aua. Ni oti e 2 na aua, ena qai kau na yagona ena nodra ibulubulu na, nodra tiko na bulubulu na turaga na Vunivalu na Tui Kaba ena Sautabu, me na lai vakayacori saka tiko kina na vasuka qele. Ni oti saka na vasuka qele, ena da na qai lesu saka mai me mai vakayacori na veiqaravi sa vo ni tavi ni veiqaravi vakavanua ena Ulunivoka. Ni oti ya sa na vakayacori tale ga kina e dua na vakasigalevu. Ni oti saka na vakasigalevu sa mai vakacavari saka ga kina na ka me baleta na turaga mai Naisogolaca. Dou sa tiko saka na isoqosoqo ni vuli oti ena koronivuli ni Adi Cakobau. Dou tiko saka na turaga, na tikotiko vakaturaga na Tui Vuna. Au mai gusudra saka tiko na tikotiko vakaturaga i Kubuna, nodra tikotiko na turaga bale na Vunivalu Tui Kaba. Me mai vakasavui saka tiko na itukutuku ni vo ni tavi sa qaravi, a isavu saka ni rogo i Kubuna ri qo. Sere vakaturaga saka tiko mai Valelevu Lalagavesi, Wasa na gone turaga na Tui Cakau. Sere vakaturaga saka tiko mai na veidokani bure, sere mai lesu ena loma saka ni tikotiko ni qaseqase. Na tikotiko saka na gone turaga na peresitedi. Sa ka levu na vakamalumaleka, na rokovi, na doka ena ivakarau vakaturaga. Sa niu mai vakarautaki saka na gauna siga maleka edai. Me bau mai nanumi, me bau mai vakasavui saka tu na itukutuku ena qai malumalumu, sa qai saka tiko mai kina na gauna siga maleka edai. Sa cabe na nomudrau itukutuku kei na itikotiko ni vuli oti ena veidokani bure vakamarama, sa ra dabe dakuqu ena loma ni kena matanitu e tolu. Sa cabe vakaturaga tale saka ga e dua na Duruvatu, Wasa na gone turaga na Vunivalu. Sa lavelagi me sobu na kena vakalougatataki. Kalougata saka tiko na qaravi, ra qai saka tiko na dodonu na kena gone turaga. Sobu saka tiko na vakacegu ni Kalou ki na loma ni vuvale, vai ena loma ni noda vanua lomani o Viti. Qai tavakalou saka tiko vei Jiova me rawa vei keda na bula. Mana. E dina. Au vuri tale saka. Tikotiko na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Na vuvale vanua, na matanitu vanua sa kolokolo vata koto ena siga nikua. Na noda mai qaravi saka tiko na lewa ni Kalou ena keda maliwa. Au mai vakabobo saka tiko meu mai vagalui kemuni saka tiko na gone vakaturaga. Niu raica sa buto koto na vuravura. Ira saka na marama na tinada e tiko tale na nodra itavi me ra maqoravi, se ra luai saka koto yani na isolisoli. E vaka sara ga ia na turaga tama era nanumi me ra cabe saka mai na siga nikua. Ka sa keremi saka koto me sa mai savu rawa na itatau me rawa ni ra vagalalataki saka tiko, me ra maqoravi tale na nodra itavi vakatina e loma ni nona nomudou ivuvale. Nuitaki ni na ciqomi saka tiko na itukutuku, na itukutuku ni tatau. Sa sere vakaturaga tiko ga mai na koronivuli veivakarautaki na Adi Cakobau. A vaka saka ia ni ra dabe tiko na kena veiliutaki. Ira saka na Board of Governors, PTA, na vuli oti. Era tiko tale ga na luveda. Se ratou dabe tiko oqo e vauci iratou tale tiko ga na lawa ni koronivuli. A keremi saka tiko na veivagalalataki kei na veisereki. Me sa mua lesu tale tu na waqa ena kena matasawa. Sa itukutuku ya sa rogo saka tiko na siga nikua me sa cabe. Sa cabe saka e vakalevu e Kubuna. Ena kena itikotiko vakaturaga na vuvale vanua sa kolokolo vata koto. Isavu ni rogo tale tiko ga e loma ni vale qo. Sa uvura. Sa vabalai saka tiko na itatau vakaturaga. Sa cabe saka tiko mai na koronivuli na Adi Cakobau kei na koronivuli vakarautaki. Cabe saka tiko na itatau mai na tikotiko vakaturaga, na veitikotiko vakaturaga dou sasala kaya saka tiko mai na siga edaidai. Tikotiko vakaturaga i Kubuna, vua na gone turaga na Vunivola na Tui Kaba. Burebasaga, vei ira na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na turaga Vunivola. Na matanitu veiwekani veilomani na Tovata. Sa vakasaka kina na lotu kei na ilesilesi Bose ko Viti. Sa vakavinavinaka vakalevu saka tiko na itikotiko vakaturaga i Kubuna. Dau nanuma saka na siga edaidai mo dou cabe mai. Semati saka tiko na veiwekani vakadra. Semati saka tale tiko ga na bula ni matavuvale susugi kina o ira na luveda ena koronivuli Adi Cakobau. Laveti lagi na nomudou itatau na gone turaga. Sobu saka tiko mai na veivakalougatataki. Ra vuli vinaka saka tiko na isausau ena siga ni mataka. Rau vakavinaka saka tiko na itavi ni veiqaravi sa koto e matada meda qarava. Cecere saka tiko na itikotiko vakaturaga, sa donu saka tiko ga na itatau vakaturaga. Mana! Ei!